Fanny sucht min Hubert noch ihren Alden am Berg um. Und Tschandi suchend em a und a d'Bergwacht. Dabei flaktert's Garmisch im Spital, weil's em beim Heimgehn a so gstraht hat, dass er ganz dakommen is. Noch drei Tag wacht er wieder auf und ruft daheim an. Sei Aldi besucht em und sei Zustand werd bald wieder besser. Die ganz Gschicht geht aber sein Stiefbrudern a so z Herzen, dass er das Breistüberl ganz und für immer zusperrt. Der Pauli schmeißt sei Radl gschlampert auf d'Straß und der Chris fahrt's unversehens zamm. Drauf stift der Martin en Chris an, dass er's am Pauli selben wieder herrichten lässt und em net hilft, damit er künftig besser drauf aufschaugt und damit angeben kann bei de Weiber. Der Pfarrer möcht seiner Mutter zum Schlupftag a Standerl spielen. Und sei Onkel hilft em dabei. Und sei Schwester möcht a mittun. Aber die kann net Musik spielen. Und drum singt's etwas dazu. Danach möcht's en Führerschein machen und nimmt Fahrstunden beim Chris und stellt sich voll deppert an dabei. Ihr Onkel macht Sprich, wie gut, dass er das kann. Aber als Fahrlehrer stellt er sich selben voll deppert an und es werd nix. Kathi kriegt von Zwiefel einidruckt, dass es Gmoabladl ebbs Scheens übern Landrat einischreibt. Stattdem schreibt's aber a bese Gschicht über den sein Hundsdreck, bis nachher der mittendrin selben auftaucht und ihrer beim Kaiwe ziehen hilft.